Ministériu Defeza entrega ekipamentu dormitóriu ba Komandu F-FDTL, liuliu ba komponente navál no terrestre. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes Pedro Klamar Fuik afirma, ekipamentu dormitóriu ne'e entrega ba komponente navál ne'ebé foin lalais ne'e sofre inundasaun, inklui mós ba komponente terrestre. Tanba ne'e, governante ne'e husu ba militár sira husi komponente rua ne'e tenke kuida ekipamentu hirak ne'e, tenke uza ho kuidadu. Transformação das forças, Jenerál Senfa fó nia objetivu estratéjiku rua, ida oinsá mak moderniza forsa, ida oinsá mak profisionaliza forsa. Nia mós bolu atensaun barak ba iha oinsá mak iha prosesu de transformasaun forsa ne'e, kestaun organizasaun bázikas ne'e, kada militár, husi ierarkia topu to'o iha subalternus sira hotu, ida-idak tenke hatene kumpre sira ida-idak nia devér. I nune'e mós, Señór Jenerál Senfa hatete katak iha transformasaun ne'e importante, ita haree avansus i rekuus, avansus katak iha aplikasaun de novas iniciativas, novas ideias, introdução de tecnologias, aquisição de meios materiais foun, hotu-hotu objetivu atu bele oinsá maka enrikese misaun Forsas Armadas nian, ou finalidade Forsas Armadas nian. Iha ne'e ha'u halo hela notas balun atu ko'alia kona-ba situasaun ida-ne'e, hanesan maluk sira hotu, ita hotu ne'e ohin testemuña oinsá maka prepara kama ida. Ne'e ba militár sira, hanesan hahán loron-loron ne'ebé maka iha. Maibé hanesan mós ita hatene katak iha situasaun de transformasaun ne'e, dala ruma ita haluha tiha ne'ebé mak mais importante iha ita hanesan ema, ita hanesan membru da organizasaun ida, maka ita-nia organizasaun ba laran, ita-nia konfortu ou ita-nia bem-estar. Kolxoin sira-ne'e hotu mós mai husi efeitu husi dezastre naturál ne'ebé maka mosu iha 1 de janeiro de 2025. Kolxaun sira-ne'e tama iha planu para halo akizisaun, depois de halo manutensaun ba edifísius ne'ebé mak iha militár sira. Hanesan ita-boot sira, ita hotu hatene katak prosesu de manutensaun ba iha rezidensiál militár sira-nian importante. Ida-ne'e para atu bele reforsa kestaun morais ba ita-nia militár sira, liuliu atu haree ba sira-nia bem-estar i sira-nia konfortu. Maibé tanba udan dezastre naturál ne'e akontese iha Janeiru, sobu buat barak ne'ebé mak pertense ba militár sira, inkluzivamente sira-nia fatin. Sira-nia fatin ne'e, sira-nia kazernas, sira-nia kazernas tahu tama, bee tama, sira-nia kazernas la iha kondisaun ne'ebé mak mínimas para atu bele fó mahon ba sira-nia toba-fatin, i sira-nia toba-fatin sai aat liu. Toba-fatin ne'ebé maka hetan estragus, hanesan kolxaun, hanesan hena, taka, sumasu, ou buat seluk-seluk tan, bee lori hotu. Enkuantu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, agradese ba Ministru Defeza ho nia ekipa ne'ebé mak servisu maka'as hodi apoiu tan ekipamentu dormitóriu ba militár sira, liuliu husi komponente rua ne'e. Nune'e, nia parte husu ba militár sira husi kada komponente ne'ebé hetan ekipamentu ne'e tenke kuida sasán sira-ne'e. Responsabilidade nu'udar Xefe de Estadu Maiór, ha'u define ha'u-nia objetivu estratéjiku rua. Primeiru, maka promove koñesimentu sientífiku no teknolójiku ba militár hotu-hotu. Segundu, maka profisionaliza no moderniza. Ne'ebé atu moderniza, profisionaliza, maka ho apoiu sira ne'ebé fó daudaun ida-ne'e para ita bele nia profisionaliza kuandu ita 24 anos de ezisténsia Forsas Armadas ne'e la'ós uitoan, ne'e kleur. Ita susesu mós barak, mas também ita mós iha iha fallas ka difikuldade barak ne'ebé, mas ba militares hotu-hotu sente katak buat ida be dehan be a derrota é a mãe da vitória. Portantu, fallas no insusesu no retrosesu sira ne'ebé iha, ne'e sai referénsia para la'o ba oin, la'o ba futuru, ida-ne'e mak importante. Ne'ebé, ha'u-nia agradesimentu barak liuliu ba señór ministru, i, é klaru, hotu uluk, kleur ita forma forsa, lori ministru ida mai ne'ebé la iha relasaun emosionál ho Forsas Armadas. Ne'ebé sira mai halo konforme sira-nia hakarak, dala ruma kontra fali ita-nia hakarak, forsa nia hakarak, nia intensaun. Mas agora ita-nia ministru sira-ne'e, tuir malu ne'e ligadu liu ita-nia instituisaun, sira hatene koñesedór situasaun. Aliás, sira mak autór sira be promove, konstrui no harii be forsa ida-ne'e, ne'ebé ita agradese ao ministru, mas liuliu esforsu sira ne'ebé staff tomak, ka diretór sira ne'ebé halo, be kontribuisaun, be halo uitoan, mas ita la ba be, la be halo nafatin, ne'ebé ami-nia agradesimentu barak ida-ne'e. Ha'u-nia mensajen segundu ne'e liuliu ba komandante sira. Ha'u lakohi atu pasa kartaun inkompeténsia ba komandante sira. Tanba ne'e maka sasán sira hotu-hotu tenke liu hotu ba komponente unidade sira. Para ke ierarkia bele funsiona. Ba responsabilidade. Ha'u lakohi rona tan, lakohi rona tan, ema bá investiga dehan katak ita, punisaun dodok ne'e, sumasu fo'er, be nati nakonu, kama tuar, lakohi haree ne'e. Portantu, Komandante Komponente Navál, Komodoro Higino das Neves, agradesimentu ba governu liuliu ba Ministériu Defeza, ne'ebé maka apoiu tan ekipamentu dormitóriu hirak ne'e. Prezidente, ha'u haree tanba Federasaun Terrestre mostrou kona funsaun 71 ba uluk. Agora, se Ministru fali ida-ne'e, entrega ba Jenerál, se entrega ba Prezidente. Ami tenke navál bele Ne'e rezolve, ne'e rezolve kuandu Austrália fó botas mil ba iha kuartél, kuartél, depois farda sira, gestor militár, entaun, ministru mós, Estadu Maiór, kola direta, Indonézia, i Rúsia, agora ne'e problema. Ne'e 400 sira, 400 mak farda la iha, botas la iha. No ekipamentu hirak ne'e sufisiente ona ba membru sira hodi hala'o servisu loroloron nian iha komponente navál. No ekipamentu hirak ne'e hamutuk iha item 3000, ho totál orsamentu hamutuk 600.000 dolar amerikanu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.